Verna, go! End speech! End speech! Pump it! Pump it! Ayun na. Ayun na sa may pintuan! Wait, napaliguan mo! Kumahapon. Taga. Pamangkin mo. Hulihin mo nga! Creepy bird. Ay, Be, ligo ka na daw dun, Be. Si Verna, uy. Lapit na yan. Ano yun? Ulit sinano yung bus. Sila yung nakasakay. Ay, yung bus namin. Ba yan? Yun lang. Hindi na iba ka. Tama na. Sana ang private. Angelina. Yeah, you're such a loser.